Hey guys, welcome back to my YouTube channel. This is Gulap Payeng. Apung Mising Rong Kumruk नमस्कार सबको। और अभी जा रहा है ngolu running करने के लिए। Dhoni है। Dhoni है। देखो Dhoni dai. Ei Dhoni so ngolu practice mokal gídung. Practice কৰিব গৈ আছো আৰু এই। ৰ'দ বৰষুণ নাই আৰু প্ৰেক্টিচ কৰা আৰু। কি কৰিম? সময়ত দেখা যাব না। Tamam Dhoni है guys. To guys, ngo finally running complete tabo, ekdom gorom galuko jungap kabo. Silo aipé ngadung, field sajjoko asidé sala lanta ima bildung. Idé ladies team, finally bulu long jump lidubo, odokké ngolukké édé boys party dokké élé ekdom moja pé bonaila latung supak ngolu long jump lingko gururep lekato gachum dung aru dura tani lipéné gachum tani dung gupéné field sopé idé kumdung idé sinam moko dung élé. To guys, sumnam kurusé gachum ko moja dong, katok gachum gachum ko sumdak, 16.5, 17 foot, 17.5 édémpé sumnong. To ngo ekdom sumlama bildung karon ngokké ígísé osubidha dung, ngo ígísé ajjoko linggala gosé latung. Ekdom ígísé kila tui tu sangai lamang émpila ngo limang. Dui khopsangko video bong ngo long jump lingké tokumabong. To katok katok duk lirakji. Aru katok, aru gído supak ajong moin biporungkung lingkosém. Modé modok gídé katok. Wow. Guys, running কৰি গৈ আছোগে। একদম আজি বহুত কষ্ট হৈছে। লং জাম্পটো মৰাই নাই, কঁকাল একদম বিষাই আছে। ভাগি গ'ল নেকি নাজানো আৰু। তো হ'লেও এতিয়া গৈ আছোগে। হৈ গ'ল, 2 সপ্তাহ ধৰি লং জাম্পে কৰা নাই। একদম কঁকাল বিষাই নকওঁ আৰু কি পৰিস্থিতিত আছোঁ। তো আজিৰ ভিডিঅ'টো ইমানে আছিলে। যদি ভাল লাগিলে যদি like, comment and subscribe কৰিব। Tata, bye bye.